Hello friends song fighting ke sangtine Tripura police ni bisingte special executive kutar post ni bagai offline application ni notification on nalenai ek number jatnago name of the post ke special executive tai 2 number ke monthly honorarium rejaknai 11,000 per month tai special executive post ni bagai application joma rna bagai norokni eligibility criteria nangnai permanent resident of Tripura ongna nangnai norok Tenor age limit minimum के 21 ते maximum के 45 years जाते नरक और पोस्टनी बगा एप्लीकेशन जमा रिमनाई ते ST HC रंग के 50 years जाते जरातों नाई ते नरक एप्लीकेशन जमा रिमनाई एस काउंट खला जगनाई 1 जनवरी जराते ने एस काउंट खला जगनाई ते मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन जगतंगो 10 स्टैंडर्ड पास खाजनानाई इबा माध्यमिक पास खाजनानाई ते डी नंबर के physically good health and mentally fit नांगनाई ते ई नंबर के criminal record against kari nangnai police station duration of appointment 3 years rja te gender hingke norok men's women's jotona apply khai mane post ni bagai selection procedure te norok ni local police station thangai na norok application format na fill up khlai loge document tilangai na submit ma khainai application joma marinai te format ni loge rena nangnai Aadhaar card iba birth certificate iba school living certificate ni bagai rena nangnai jeba kaisa te 2 number ke medical fitness certificate government medical officer ni thani norok ni medical fitness certificate rena nangnai 3 number ke norok ni self attested school living certificate iba marksheet of the school te norok ni education qualification certificate rena nangnai ni saja te 4 number jatango te 4 number ke permanent resident certificate rena nangnai te 5 HC SC certificate rena nangnai te o post ni bagai application form joma rimani poreo no norok ni examine kaisa lajaknai 100 marks ni examine kaisa lajaknai te o topic na tine exam khlajaknai te application submission ni last date tongnai 13 November 2022 tarikh jora norok ni application submission last date tongnai te place of the submission of application ke tei norok ni local resident ni police station thangai na norok application joma marinai office in charge ni toro inke friends omongka special executive ni application form tei norok application no print out khlai no form fill up khlai 13 November ni bisingo norok ni local police station thangai application joma ribaidi